မဟာမိတ်ဆွေသူတော်စင်အပေါင်းတို့ ကံပွဲလက်ပွဲ စီးပွားရေး တက်စေဖို့ အလို့ငှာ ဘုရားဂုဏ်တော်ကိုးပါး တရားဂုဏ်တော်ခြောက်ပါး သံဃာဂုဏ်တော်ကိုးပါး သမ္ဗုဒ္ဓခြောက်ဂါထာတို့မြတ်ကို နေ့စဉ်မပြတ် ရွတ်ဖတ်ပူဇော်နာယူလျက်ကြပါကုန်လော။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. တရားဂုဏ်တော်ခြောက်ပါး svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. သံဃာဂုဏ်တော်ကိုးပါး supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. အရှေ့ကျွန် သမ္ဗုဒ္ဓဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Sambuddhe aṭṭhavīsañca sabbadesā sabbaguṇaṃ sabbasukhaṃ labhantu me. Sāravisārasarīsā sārābhijjā buddhamātejā sabbaññutañāṇavaraṃ sabbasatthu sabbabalaṃ vinassantu asesato. အနောက်ကျွန် သမ္ဗုဒ္ဓဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvāvīsañca ime buddhā ekādasā sabbe buddhā dvādasīsañca mahābuddho pañcavīsa buddhā 98 desitā buddhabhāvanā. Etena buddhaguṇena tesaṃ dhamme ca saṅghe ca ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. တောင်ကျွန် သမ္ဗုဒ္ဓဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasāmahaṃ. Appakāmalokāgirā anantādī buddhā jinā tesaṃ dhamme ca saṅghe ca ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. မြောက်ကျွန် သမ္ဗုဒ္ဓဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Sambuddhe aṭṭhavīsañca pañcasatasahassāni dvādasañca sahassake gaṅgāyaṃ suddhāvālukasone aparājitapallaṅ mahābrahmaṃ namāmi sirasāmahaṃ. Tesaṃ dhamme ca saṅghe ca ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. အောင် သမ္ဗုဒ္ဓဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Sambuddhe aṭṭhavīsati mama kesante purato pañca buddhā mahātejo mama sinde tisaddhati. Dibbātītaṃ marakantu me jayamaṅgalaṃ ekakaṃ. Sabbepime ca namāmi guṇe appaṭipuggale ariyānañca sabbesaṃ sāvakānañca sabbaso. သီဟိုကျွန် သမ္ဗုဒ္ဓဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Buddhānuṇāmariya susaṅkhare buddhānuṇā suvalāti saṅkhare buddhā ariyake pakkhullaka kappake vandāmi te jinirakkhape ahaṃ. ဓမ္မမိတ်ဆွေသူတော်စင်အပေါင်းတို့ ကံပွဲလက်ပွဲ စီးပွားရေးတက်စေဖို့အလို့ငှာ ဘုရားဂုဏ်တော်ကိုးပါး တရားဂုဏ်တော်ခြောက်ပါး သံဃာဂုဏ်တော်ကိုးပါး သမ္ဗုဒ္ဓခြောက်ဂါထာတို့မြတ်ကို နေ့စဉ်မပြတ် ရွတ်ဖတ်ပူဇော်နာယူလျက်ကြပါကုန်လော။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. တရားဂုဏ်တော် ခြောက်ပါး svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. သံဃဂုဏ်တော် ကိုးပါး supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. အရှေ့ကျွန်း သမ္ဗုတေ ဂါထာတော်များကြီး။ Sambuddhe aṭṭhavīsañca sabbadesā sabbaguṇā sabbasukhaṃ labhatu me. Sāravisāraṃ sarīsāraṃ buddhamatejā sabbaññutañāṇavaraṃ sabbasatthadhātu sabbabalaṃ vinassantu asesato. အနောက်ကျွန်း သမ္ဗုတေ ဂါထာတော်များကြီး။ Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvāvīsañca ime buddhā ekādasā sabbe buddhā dvādasīsañca mahābuddho piñcavīsa buddhā 19 desitā buddhabhāvanā. Etena buddhaguṇena tesaṃ dhamme ca saṅghe ca ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. တောင်ကျွန်း သမ္ဗုတေ ဂါထာတော်များကြီး။ Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasāmahaṃ. Appakāvarūkabhiññā anantā nibbutā jinā tesaṃ dhamme ca saṅghe ca ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. မြောက်ကျွန်း သမ္ဗုတေ ဂါထာတော်များကြီး။ Sambuddhe aṭṭhavīsañca pañcasatasahassāni dvādasañca sahassake gaṅgāyaṃ suddhāvālukasone parājitvā mahāpure namāmi sirasāmahaṃ. Tesaṃ dhamme ca saṅghe ca ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. အောင် သမ္ဗုတေ ဂါထာတော်များကြီး။ Sambuddhe aṭṭhavīsati mama kesati purato pañca buddhā mahātejo mama sīse tiṭṭhati. Dibbātītaṃ maṃ rakkhantu me jayamaṅgalaṃ ekakaṃ. Sabbepi me ca namāmi guṇe appaṭipuggale ariyāni ca sabbesaṃ sāvakāni ca sabbaso. သီဟိုကျွန်း သမ္ဗုတေ ဂါထာတော်များကြီး။ Buddhānuṇāmariyā susaṅkhare buddhānuṇā suārāti saṅkhare buddhāriyake pakkhuḷakakappake vandāmi te jini rakkha me ahaṃ. မဟာမိတ်ဆွေ သူတော်စင်အပေါင်းတို့၊ ကံပွင့်လက်ပွင့် စီးပွားရေး တက်စေဖို့အလို့ငှာ ဘုရားဂုဏ်တော်ကိုးပါး၊ တရားဂုဏ်တော်ခြောက်ပါး၊ သံဃာဂုဏ်တော်ကိုးပါး၊ သမ္ဗုတေခြောက်ဂါထာတို့မြတ်ကို နေ့စဉ်မပြတ် ရွတ်ဖတ်ပူဇော်နာယူလျက်ကြပါကုန်လော့။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. တရားဂုဏ်တော် 6 ပါး svākkhāto bhagavato dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. သံဃဂုဏ်တော် 9 ပါး supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. အရှေ့ကျွန် သမ္ဗုဒ္ဓေ ဂါထာတော်များကြီး။ Sambuddhe aṭṭhavīsañca sabbadesā sabbaguṇaṃ sabbasukhaṃ labhatu me. Sāravissara sarīsarabhiñca buddhamātesa sabbaññutañāṇavaraṃ sabbasatthu sabbabharaṃ vinassantu asesato. အနောက်ကျွန် သမ္ဗုဒ္ဓေ ဂါထာတော်များကြီး။ Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvāvīsañca ime buddhā ekādasā sabbe buddhā dvādasīsañca mahābuddho pañcavīsa buddhānanti desitā buddhabhāvanā. Etena buddhaguṇena tesaṃ dhammeca saṅgheca ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. တောင်ကျွန် သမ္ဗုဒ္ဓေ ဂါထာတော်များကြီး။ Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasāmahaṃ. Appakāmalokāgirā anantā nibbutā jinā tesaṃ dhammeca saṅgheca ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. မြောက်ကျွန် သမ္ဗုဒ္ဓေ ဂါထာတော်များကြီး။ Sambuddhe aṭṭhavīsañca pañcasatasahassāni dvādasañca sahassake gaṅgāyaṃ suddhāvāsakālukasune parājitvā mahābhūle namāmi sirasāmahaṃ. Tesaṃ dhammeca saṅgheca ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. အောင် သမ္ဗုဒ္ဓေ ဂါထာတော်များကြီး။ Sambuddhe aṭṭhavīsati mama kesante purato pañca buddhā mahātejo mama sinde sīsatati. Dibbatidaṃ marakantu me jayamaṅgalaṃ ekakaṃ. Sabbepime ca namāmi guṇehi appaṭipuggale ariyānañca sabbesaṃ sāvakānañca sabbaso. သီဟိုကျွန် သမ္ဗုဒ္ဓေ ဂါထာတော်များကြီး။ Buddhānuṇāmariyā sutaṅkare buddhānuṇā suhalā tisaṅkhare buddhāriyake paggolaka kabbake vandāmi te jinirakkhabbe ahaṃ. ဓမ္မမိတ်ဆွေ သူတော်စင်ပေါင်းတို့၊ ကံပွင့်လက်ပွင့် စီးပွားရေး တက်စေဖို့ အလို့ငှာ ဘုရားဂုဏ်တော် ကိုးပါး၊ တရားဂုဏ်တော် ခြောက်ပါး၊ သံဃာဂုဏ်တော် ကိုးပါး၊ သမ္ဗုဒ္ဓေ ခြောက်ဂါထာတို့မြတ်ကို နေ့စဉ်မပြတ် ရွတ်ဖတ်ပူဇော် နာယူလေ့ကြပါကုန်လော။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. တရားဂုဏ်တော် 6ပါး Svākkhāto bhagavato dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. သံဃာဂုဏ်တော် 9ပါး Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. အရှေ့ကျွန်း သမ္ဗုတေ ဂါထာတော်များကြီး Sambuddhe aṭṭhavīsañca sabbadesa sabbaguṇaṃ sabbasukhaṃ labhatu me. Sārāvisāraṃ sarīsasāraṃ paccekabuddhamātejā sabbaññutañāṇavaraṃ sabbasatthu sabbabalaṃ vinassantu asesato. အနောက်ကျွန်း သမ္ဗုတေ ဂါထာတော်များကြီး Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvāvīsañca ime buddhā ekādasā sabbe buddhā dvādasīsañca mahābuddho pañcavīsa buddhā desitā buddhabhāvanā. Etena buddhaguṇena tesaṃ dhamme ca saṅghe ca ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. တောင်ကျွန်း သမ္ဗုတေ ဂါထာတော်များကြီး Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasāmahaṃ. Appakāvaruggāhaggaṃ anantāni buddhā jinā tesaṃ dhamme ca saṅghe ca ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. မြောက်ကျွန်း သမ္ဗုတေ ဂါထာတော်များကြီး Sambuddhe aṭṭhavīsañca pañcasatasahassāni dvādasañca sahassake gaṅgāyaṃ suddhāvālukasaññe parājitvā mahābhūte namāmi sirasāmahaṃ. Tesaṃ dhamme ca saṅghe ca ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. အောင် သမ္ဗုတေ ဂါထာတော်များကြီး Sambuddhe aṭṭhavīsati mama kesati purato pañca buddhā mahātejo mama sīse tiṭṭhati. Dipatitaṃ maṃ rakkhantu. Me jayamaṅgalaṃ ekakaṃ sabbepi me ca namāmi guṇena paṭipuggale. Ariyānañca sabbesaṃ sāvakānañca sabbaso. သီဟိုကျွန်း သမ္ဗုတေ ဂါထာတော်များကြီး Buddhānuṇāmariya susaṅkhare buddhānuṇāsuārādisaṅkhare buddhāriyake paggoḷaka kappake vandāmi te jini rakkha me ahaṃ.